Ar ôl ola heno, hanes y tegan cyntaf sy'n canu'n Gymraeg ac sy'n profi'n hynod boblogaidd cyn cyrraedd y siopau hyd yn oed. Nawr mae pobl o bob cwr o'r byd wedi bod yn blaen archebu'r siren swynol a'r cyfan yn deillio o brofiad teulu ifanc o Fôn a welodd yr angen am y math yma o degan. Dyma Dafydd Gwyn. Mae Canu Môn bellach yn gyflwydd oed, a mae egin syniad i'r rhieni a Wena a Baron Walkden wedi tyfu ers hynny. Hefyd, seren sy'n swino'r brawd bach Mabon hefyd draw yng nghartref teulu yn Porthaethwy. Oedden ni'n teimlo o'na wir ddiffyg o teganau rhyngweithiol Cymraeg ar y marchnad. Ac oedd y caneuon mewn pari ddim yn rili yn adnabod nhw ar y teganau Saesneg. Felly, penderfynon ni dyfeisio un Cymraeg i fi ein hunan. Ac dechreuodd hwnna trwy jyst cadach ac 5 modiwl sain. Chymod fatha cardio doli, felly'n gallu recordio doli llawen, 5 o heina. A nath ni jyst recordio syth o'r net, 5 fwy o gerdd o YouTube ddim yn hyd yn oed cofio. Ac o cario wrth i bodd efo fo. Problem oedd y batri wedi rhedeg allan mor sydyn. Mae dyfeisio tegannau belltar byd o'i gwaith bob dydd o mi eithon nhw amdani. A mae 1000 ohonyn nhw ar archeb gyda thros hanner yr rheini wedi prynu barod. Mudiadau iaith i'r Cymru i gyd yn rili teimlo bod hwn yn wych iddyn nhw achos maen nhw eisiau helpu dysgwyr, rhieni sy'n dysgu, i medru fod yn cyffyrddus yn siarad Cymraeg efo'r plant nhw. Mae hwn jyst yn ffordd da i nhw ddechrau. Da ni wedi cael e-byst o Vietnam, Australia, Canada, America. Dwi'n meddwl gafon ni un o Serbia dyn nhw'n dod blaen. So mae'r Cymru allan yna'n bob man. A da chi'n dysgu Cymraeg ar chwarae di bod yn haws oherwydd? Mae'r help i fi yn practisio Cymraeg efo plant, chwarae a canu cneuon i'r plant a helpu fi yn teimlo mwy agos i'r plant i'r iaith Cymraeg, so mae'n tegan dda i fi, really. Jyst eistedd lawr efo'r babi, a ddim rili gorfod meddwl am y ffaith bod nhw'n dysgu Cymraeg, jyst put them ar, canu fo'ch gilydd, a mwynhau. Dwi'n nabod bob cyneuon ar y seren wan, so mae'n helpu fi lot. Baron fydd yn canu'r un nesaf. Fydd yn cael. Mae Wena a Baron wrthi'n gweithio ar degan arall hefyd, y cyfan yn gyfrinach ar hyn o bryd, y seren swyddol i ddisgwyl o gyntaf. Gyda hanes seren.